Je défends l'égaré, le faible, et cette foule qui, n'ayant jamais eu de point d'appui, s'écroule et tombe, folle, au fond des noirs événements. Étant les ignorants, ils sont les inclément. Hélas, combien de temps faudra-t-il vous redire, à vous tous, que c'était à vous de les conduire, qu'il fallait leur donner leur part de la cité, que votre aveuglement produit leur cécité. D'une tutelle avare, on recueille les suites, et le mal qu'ils vous font, c'est vous qui leur fîtes. Début d'un poème à ceux qu'on foule aux pieds, écrit en 1872 par Victor Hugo. Un poème n'aime pas la poussière des pages. Il a besoin de se libérer. Car il n'est pas toujours sage. Il veut crier, chanter et danser. Le poème déteste les cages. Comme un oiseau a envie de voler, voler au secours de toutes les causes, chanter l'amour, la vie et la liberté. Donner sa voix à ceux qui osent. Changer les choses et s'indigner. Quand les mots se révoltent pour décrire la situation, leur sens se désinvolte et prend toute une autre dimension. Toutes les lettres sortent du rang pour écrire noir sur blanc, avec des mots rouges sang, une lettre de contestation. Chacune fait son numéro, les I perdent leur chapeau, les R crient à l'insurrection, les S à l'insubordination, le D perd de sa discrétion pour décrire le défi et la dénégation. Le poète vient au secours des mots pour éviter les quiproquos et remettre dans le bon sens ce qu'il croit, ce qu'il pense. Il trie les lettres sur le volet pour les laisser s'exprimer. Un poème de Salia Olivier.